To, pini nelitum ladak Dadhora PS along non kedobom APHLC along nelitum keklem, neli keklem secretary, neli men ke Kensing Ingti, lapen nelitum along keklembom president alangli henlo Menson Terang. Lapen nelitum along pini ladak Langmang Ronghang along pen nangkachetongdun nelitum arong asar alangli Dondiram Ronghang alangli henlo. La pu ka korte atum pen abangke nelitum la APHLC along dong alangtum ning kachethenei. Lapen alangtum ke support APHLC pahai nang pu ajok pen alangtum nelitum along nangkachetongdun alangtum henlo. Pini aphrangsi nelitum ladak number 26 Duarbagori keparlo Dolamara Dadhora PS nelitum ladak pini press meet kepha alamthe nelitum ethe thini kadokave pen kachethanji aphan ning hang, lasi aphrangsi neli pini nelitum aphan lapuson avarsai kimi alangli Phangcho Sangho alangli channel along nelitum lapuson ethe thini kaningjeji aphan alangli nelitum aphan avarsai kimi kipi apot alangliphan ta nelitum akero pilo. Lapen lapusonsi nelitum kedamtang hithi ruini ruithom aphrang ilitum APHLC along kachinghonnei ilitum asar Angtong Ingti alangli kesodet pen ajok nelitum Duarbagori arat setame lapen Dadhora PS arat setame nelitum ningduklo. Bonseta alangliphan nelitum ahin pen thangnat nelitum cherapdun thekthe. Setame nelitum cherapdun thekthedet pusitame nelitum la Dadhora PS keparlo Dipluso angkang nelitum la rong thomphli arat alanglitum ning kimi pen lapen khei lapen longri kachinghon pen ajok dak Dadhora PS a president, secretary lapen klembangphu phli atum arideng bangso tangka nangpalesi nelitum asar Angtong Ingti aphan alangli keso along kacherapdunji pu amen pen labangso tangka nelitum along nangpalesi nelitum labangso tangka receive dun longlo. Lasi nelitum ka-receive dun long arong atum amen lahenlo, je kechengsi nelitum ladak Langmang Ronghang arong penta nelitum aphan penang an akorte lapen ingjir atum labangso kacherapdunji aphan nangkipidun do. Lapusonsi ako damthu lonang hala Sar Terang arong pen tame lasonsi nelitum aphan alangli sar aphan kachinghon pen ajok nangkipidun akorte ingjir atum do. Lapen lapu nelitum arong pen damchot hala Pasa Phangcho arong penta lason thakthaksi alanglitum aning kimi lapen kachinghon pen ajok alanglitum panongsi labangso tangka nelitum along nangkepale do. Lapente ako damthu lonang hala Protap Singnar arong penta nelitum aphan lason thakthaksi alanglitum ning kimi pen pu kachinghon nelitum asar aphan alangliphan kachinghon labangso keso aphan pu panongsi alanglitum tame labangso tangka nelitum arideng nangkepale do. Lasi pini nelitum labangso press meet kepha abangke labangso tangka nelitum along nangkepale pen inut banghini atum je matha tahai. Labangso atangka lelo ma lele ma lapen kopisi keklem ma, laso atangka aphuthak alam nelitum kadokave rat aphan kethan lapen kechuruji aphan ning hang. Je nelitum kechuruji ning hang athe abangke lahenlo, alanglitum non malom ke ite laso aphone pen kadokave ta phone along theklonglo, alangli kesodet nelitum than nangne. Nelitum APHLC klembangphu phli atum nelitum labangso atangka nelitum hang nangne lapen rung nangne. Alanglitum ning kimi lapen ning kachethe pensi nelitum alongsi alanglitum la phone along ketheklong alangli kesodet pen ning kedukdun pen ajoksi labangso atangka nelitum arideng nangpale pen nelitum dengdun longlo. Lasi la kadokave akorte ingjir la nangkipidun atum an arat aphan ta nelitum je akero pilo, nelitum alanglitum ning kachethe lapen nelitum aphan ning kachethe lapen APHLC aphan ning kachethe lapen alang hala Central Committee along keklem Sar J.I. Kathar lapen Angtong Ingti lapen do-an korte atum aphan ning kachethe pensi alangtum labangso atangka kepale apotsi, lasi labangso atangka nelitum la pini nelitum ladak Duarbagori a President Sar Mondor Sing Ingti aridengsi nelitum pali dampo. Lasi labangso atangka nanglitum bangjok setame ning bi nangne, nelitum nanglitum nelitum aphan kipi asonthotsi nelitum ta sar arideng kepaleji aphan nelitum puthot nelitum dak Duarbagori along kachinghon nai asar Mondor Sing Ingti aridengsi nelitum pali dampo. Lasonsi kevangji lang apo an tame alanglitum aning keme pen lasonsi nelitum aphan kacherapdun thekji aphan, lapen nelitum ke mena mena ahin pen putame nelitum la-an tangka nelitum kelongji, kelong thekthe apotsi lapuson akesung keboi ahut nanglitum rong asor lapen rat atum kadokave nangkacherapdun apot tame nelitum nanglitum aphan akiru pilo. Lasi kevangji lang do-an akorte lapen NGO ladak Dadhora PS along sitame kevangji lang do-an akorte NGO atum nanglitum pherere pin pen lapen ning didi pin pen ilitum akhei kachinghon lapen longri kachinghon pen ajok kevangji lang ilitum MP election ahut abangke nanglitum kadokave ta ilitum labangso APHLC aphansi nanglitum kachinghon nai avote pi-unpo pu ning thesi pini nanglitum aphan kiru pilo. To pini nelitum labangso press meet kepha ke nelitum la non slogan hangpo, labangso slogan kehang pensi nelitum a press meet abangke ingtonkokpo. Lasi nelitum slogan hanglonang. Angtong Ingti long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. Karbi Recho long live. Long live, long. Karbi Rong Asar long live. Long live, long live.